Well, ehara i te mea he āki, he inoi ki a ia me tōna whānau kia whakahokia te taonga ki te wāhi i tangohia e ia. Kia whakahoki atu ki te whare taonga, kia taea e ōna tuākana taina, e ōna karanga maha te titiro, te mirimiri i te taonga nā. Kāre i kō atu, kāre i kō mai. Kei te mōhio au ko ngā taonga nā, he taonga nā ngā whānau, he taonga nā ngā hapū, he taonga nā ngā iwi. Nā reira, koira, koira noa iho tāku ki a ia, he inoi nāku mai i te pūtake o te maunga nei, ki a ia me ōna kaiāhuru me ōna mātua, Tāina tuākana kia whakahokia te taonga ki te wāhi tika.